daan ginsaaran, na an tawo diri la nabubuhi pinaagi han pagkaon ha lamisa, kundi pinaagi gihapon han kada pulong nga nagawas han baba han Dios. Okay? So yana, karuyag sidngon kasangkayan, kung kita naghahatag kita hin oras para han pagkaon han lamisa, nagkikinabuhi kita. It aton lifestyle, naghahatag kita hin oras para pagkaon han lamisa, gusto han Dios na magkaada gihap kita hin oras para parte han iya pulong. Kung nakaon kita hin pagkaon, kinahanglan gihapon namamati kita han iya pulong. Okay? Gusto han Dios na mag-aram ka niya pulong, mamati ka, ngan magbabasa ka niya pulong. Sugad man an oras na imo ginahatag ha pagkaon. Pira ka kabeses nakaon ha usa ka adlaw? Tulo. It iba pa ngani sobra pa tulo. Di ba? So, kun amo man nga pamaagi, kun tulo ka kabeses nakaon ha kada adlaw, nasiring an pulong han Dios, diri la kita nabubuhi pinaagi han pagkaon, kundi pinaagi han iya pulong. Kay diri la pagkaon an nakakahatag hin kinabuhi. It iya pulong nakakahatag gihapon hin kinabuhi. Kun it pagkaon han lamisa nakakahatag hin kusog, kasangkayan, an pulong han Dios nakakahatag gihap hin kusog. Kun an pagkaon han lamisa nakakahatag hin sustansya, an pulong han Dios nakakahatag sustansya ha aton kinabuhi. Okay? So, para diri kita magin malnourished it aton kalag, kinahanglan naton magbasa, mag-aram han iya pulong. Mahintungod an pulong han Dios, kasangkayan, an Biblia nagsusumat ha aton nga pagmamatay it tawo, may-ada duha nga lugar nga kakadtuan. It's either langit or impyerno. Okay? Kadam-an ha aton dinhi, diri maaram an pamaagi paano kita makakasulod han ginhadian han Dios ha langit. So, an Biblia nagsusumat ha aton, nagtututdo ha aton an pamaagi paano kita makakasulod han ginhadian han Dios. Maaram gud kita, kasangkayan, na an aton Ginoo nga Jesu-Cristo kumanhi ha kalibutan, maaram gihap kita nga naraysang an aton Ginoo ha krus, namatay hiya ha krus, di ba? So, ano an rason kay ano an Dios gintugotan niya kumanhi hi Jesu-Cristo, kay ano an Dios gintagaan kita hin katalwasan pinaagi kan Jesu-Cristo? Amo ini an rason kay ano kita gintagaan han katalwasan han Dios, mga kasangkayan. Siring didi ha Roma, Kapitulo 3, bersikulo 23. Siring an pulong han Dios, kay nakasala an ngatanan ngan waray nakaabot han himaya han Dios. So, nakasala, pira ka tawo an nakasala? Ngatanan. So, yana, dinhi ha babaw han tuna, nasiring an pulong han Dios, waray tawo kuno nga waray sala. Tanan kuno nga tawo nakasala. Tanan nga tawo makasasala. Okay? So, diin ba natikang an sala? Natikang an sala, kasangkayan, dida han panahon nga diri kita nasunod han balaod nga nansugo han Dios. May-ada ba didi ha aton dinhi nga memorize an Ten Commandments? Siring an pulong han Dios, diri la hiya tutob pag-memorize. Kinahanglan mo buhaton an nakasurat han 10 nga sugo. Han usa han mga 10 nga sugo, nasiring ngadto, ayaw pagbuwa. Tikang nimo kagutiay, hasta nimo pagdako, waray ka pa ba magbuwa? Di ba? So, karuyag sidngon, kun nakagbuwa ka na, nakasupak ka han balaod han Dios. Usa pa la ito hiya nga balaod. Okay? So, yana, ano man an problema kun nakasupak kita han balaod, kun nakasala kita? Ano man an problema? May-ada problema, sangkay. Siring didi ha Roma, Kapitulo 6, bersikulo 23. Siring ngadi, kay an bayad han sala amo an kamatayon. Umabot an kamatayon kay tungod asya it iya an bayad han sala. Nagkaada kita hin kamatayon, pisikal ngan kalag, kay tungod asya it iya an bayad han sala. Okay? So, yana, dinhi ha Tacloban City, may-ada kita balaod. It usa nga mga balaod ha Tacloban, bawal mangawat. Pag it tawo nahidakpan hin pangawat, for example, nangawat hiya hin sarakyan, piprisuhon hiya. Kay amo an bayad han iya pangawat, han iya sala. Amo man an pamaagi, amo gihap an bayad han aton sala, kamatayon. Mahintungod han kamatayon, nasiring an pulong han Dios ha Ginpadayag, Kapitulo 20, bersikulo 14. Siring ngadi, an lanaw han kalayo, amo an ikaduha nga kamatayon. Kasangkayan, an pulong han Dios, an Biblia, nagsusumat ha aton na an impyerno, amo an ikaduha nga kamatayon. So ngayon, kasangkayan, kay ano kita gintagaan tawo nga waray sala? So yana, ikaduha, siring an pulong han Dios, an bayad han sala, kamatayon. So, nakita han Dios na an tanan nga tawo tikadto na ha impyerno. Kay tungod man gud tanan nakasala. Okay, tanan kita, angay la kita ikadto ha impyerno. Kay tungod nakasala kita, nakasupak kita han balaod han Dios. Di ba? Pero yana, maupay na la may-ada ginhimo han Dios para ha aton, para makalikay kita ha impyerno. Ano an ginhimo han Dios? Siring didi ha Roma, awa, Juan kapitulo 3, bersikulo 16. Siring ngadi, kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan nga iginhatag niya an iya usa gud la nga Anak. So, tungod han paghigugma han Dios, iya iginhatag hi Jesu-Cristo, an ikaduha nga persona han Dios, an Dios Anak, an naghimo han langit han kalibutan, iginhatag han Dios Amay, kinanhi ha kalibutan hi Jesu-Cristo, kay tungod nga may-ada paghigugma ha aton an Dios Amay. Okay? Karigsigon kasangkayan, an pag-abot ni Jesu-Cristo, pagpapakita it an gugma han Dios sa aton. Kay kun waray maghigugma an Dios sa aton, diri mapakanhi hi Jesu-Cristo. Okay? Ano an panuyo han Dios kay ano niya iginpakanhi hi Jesus? Siring ni Jesu-Cristo, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri na mawawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. So, an panuyo han Dios, kay ano niya ginpakanhi hi Jesu-Cristo, para tagaan hin kinabuhi nga waray katapusan adto na mga tawo nga may-ada pagtuo kan Jesu-Cristo. Okay? So, yana, karigsigon kasangkayan, an pag-abot ni Jesu-Cristo, ginpapakita ito ha aton han Dios na kita, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Nagkikinahanglan kita han aton Ginoo Jesu-Cristo. Okay? So, yana, kay ano man nagkaada an katalwasan o kinabuhi nga waray katapusan adto na mga tawo nga nagkaada an pagtuo ha iya? Kay ano hira nagkaada an katalwasan? Kay tungod namatay hi Jesu-Cristo ha krus. An kamatayon ni Jesu-Cristo ha krus, amo ito iya hi Jesu-Cristo an nagbayad han penalidad han sala. Hi Jesu-Cristo an nag-atubang han sirot han sala para han mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya. An mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya, diri na mag-aatubang han penalidad han sala, diri na mag-aatubang han sirot han sala. Kay tungod an Ginoo na nagbayad, an Ginoo na nag-atubang han sirot han sala. Sanglit nagkaada an katalwasan adto na mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya. Mahintungod han pagtuo, nasiring didi ha Efeso, last nga verse, 8-9, nasiring ngadi, kay pinaagi han grasya gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo, ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan, hatag ini han Dios. Karigsigon kasangkayan, an katalwasan diri natikang ha aton buhat. Diri naton trinabaho, diri naton kinapuyan. An katalwasan gintrabaho ito han Dios pinaagi kan Jesu-Cristo. Okay? Tungod han iya grasya, pinaagi han aton pagtuo, ginhatag han Dios an katalwasan, usa nga regalo ha aton. It regalo, diri naton niya trinabahoan, diri naton kinapuyan. Di ba? Ginhatag la hiya. Kay tungod han kagandahang loob. Kun ikaw, kun it imo agaron, naghatag ha imo regalo, karigsigon, nagpakita hiya hin kagandahang loob ha imo. Amo man nga pamaagi, an Dios nagpakita hiya hin kagandahang loob, okay, gintagaan kita niya hin katalwasan. So, an katalwasan, kasangkayan, pinaagi han pagtuo kan Jesu-Cristo. Kun kaya naton talwason an aton kalugaringon, tikang han aton buhat, tikang han aton trabaho, diri hiya mapakanhi Jesus, ngan diri gihap hiya maparaysa ha krus. Kun may-ada kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Pero an pag-abot ni Jesu-Cristo, an iya kamatay ha krus, amo ito pagpapakita han Dios na kita nga mga tawo, waray kita kapas, nagkikinahanglan kita hin bulig han Ginoo. So, number one, kinahanglan mo i-admitar, number one, i-admitar nimo nga nakasala ka. Makasasala ka, nakasupak ka han balaod. Na ikaw, deserve nimo, angay ka la ikadto ha impyerno. Ikaduha, kinahanglan mo tumuo, tikang ha imo kasingkasing, nga hi Jesus, ginpadara han Dios, ngan Anak han Dios, okay, hiya an Messiah nga ginpadara han Dios para han imo katalwasan. Kun may-ada ka hito duha nga butang nga siring an pulong han Dios, makakaada ka hin katalwasan. Okay? So, yana, ginaaghat ko an kada usa, magkatukdaw, mag-ampo la kita, mag-closing prayer, iunat ta la an aton tuhod. So, alayon la, bakit magkatukdaw na kita, kadali lang. Ano na pa, Doc Glo? Okay. Sige, ampo kita. Ipiyong pa niyo mata, idukop pa niyo ulo. Okay? Tapos, kung ikaw yana dinhi, may-ada ka kasingkasing nga pagtuo kan Jesu-Cristo, inaaghat ko ikaw, ialsa nimo wala nga kamot or tuo nga kamot, pagpakita nga may-ada ka pagtuo kan Jesu-Cristo, nga ikaw mismo, nagkada ka na hin desisyon nga dumaop ha Ginoo. Ampo kita, ha ngaran han Amay, Anak, han Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, nagpapasalamat kami han imo pulong yana, nagpapasalamat kami han imo gugma, pinaagi han imo gugma, nagkada kami hin katalwasan. Salamat nga gintagan mo kami katalwasan, pinaagi han pagtuo kan Jesucristo, namatay hiya para pagtalwas ha amon. Nag-aampo ako, O Dios, an mga tawo nga may-ada didi kasingkasing nga pagtuo kan Jesus, buligan mo an ira pagtuo nga magtubo, ngan proteksyonan mo an ira pagtuo. Ngan inaampo ko gihapon an kada usa ngadi, kon may-ada man balatian ha lawas, nag-aaro kami hin bulig ha imo, ikaw an makagarahom, ikaw an labawan ngatanan nga magtarambal, ikaw maghatag hin katambalan ha amon, ngan nag-aampo gihapon ako ha City Health, mga empleyado han City Health, tikang kan Doktora Glo, tipaubos nga bendisyonan mo an ira pamilya, ngan ira kalugaringon gihap, tagaan mo hin maupay nga lawas. Dayawon ka, waray katapusan, ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. So, magkalingkod po kita. Siring an pulong han Dios dida ha Juan Kapitulo 1, bersikulo 12, nasiring ngadto, "Kon may-ada man tumuo ngan kumarawat han iya ngaran, gintatagan niya an katungod nga tawagon an iya kalugaringon nga anak han Dios." Kon ikaw man ito sangkay nga tumuo ka, ginkarawat nimo tikang kasingkasing hi Jesus bilang nimo, usa nimo nga Ginoo ngan Manunubos, may-ada ka katungod nga tawagon mo an imo kalugaringon nga anak ka han Dios. Okay? Yana, kinahanglan mo balyuan it imo panhunahuna. Kon yana it imo hunahuna, okay la, usa ka adlaw, diri ka makabasa han pulong, di ka makapamati, makaaram. Kinahanglan mo balyuan, kinahanglan yana, tikang yana, ikada mo it imo hunahuna na kada adlaw magbabasa ka han pulong, mamamati ka han pulong, mag-aampo ka na. Okay? Dinhi ha kasimba yana, nabulig kami, may-ada kami libre nga free Bible reading and Bible lesson. Naghahatag gihap kami libre nga Biblia. Kon available kamo Wednesday, every 5:30 PM, pwede po kamo kumadto ha Avenue Hotel. Unahan la ito kuan it Ace ha Marasbaras Hospital. Pero kon diri kamo available Wednesday, may-ada kita Thursday. Kuan ha City Hall, gawas han City Hall ha Flagpole. 5:45 PM. Okay, dida ha Flagpole every Thursday. Pwede po kamo kumadto. Okay? So, damo nga salamat po ha iyo.